BJP na chatharakliba Thabak thouram shing asi Thinghoudrabadi India amasung Manipur ge Laibak Tamba ngamdaba phivam amada shoidana lakkani haina hannagi Chief Minister Okram Ibobi na phongdorakli wafam asi handak pangthokadoriba Lok Sabha mikhal ga mari lainana ngasi India block Manipur na sinduna Manipur ge rup mahal tengta leiba CPI Manipur State Council ge office ta pangthokpa paugi mifam amada mark na phongdokibane India block Manipur ge luchingba sing yauna pangthokiba paugi mifam aduda Okram Ibobi na hai Chahi ama mapung faraklaba Manipur gi issue asi India gi issue mo hiraklabane aronba agenda amaga loinana Manipur da chatharakliba Thabak thouram sing amat oina thengna ba haibasi India block Manipur gi pandam ne madumakna political parties singna makhoi gi ideology amasung principle thadokna duna amat oiba firep lominaraga consensus candidate amo oina puthokpane handak pangthokadoriba Lok Sabha mikhala sida India block Manipurna outer amasung inner da puthokliba candidate ani ase Congress party ki oidre maramdi puthokliba candidate animak wakhalon manaba political party singa amat oina yanaraga puthokpa oiba maramna miyam gi candidate oirabane Okram Ibobi na makhatana hai democracy chatpa Laibak amada miyam gi voting right ase chahi manga leiraga fangba yamna tangba right amane asigumba miyam gi mamal yamlaba right asina Manipur amasung India gi Laibak klep kadoribane asigumba tanja ase lauduna constitution amasung democracy gi wahanthok leiraktaba secularism amasung socialism laikidra lairoidra haina mipaiba madi dictator na laingaklon ase mahut sinkhigatra haibage chingnaba kaya lairiba se kokhanba ngamgadoribane center amasung state government na chatharaklaba aranba policy amasung supnan shasan amade aronba agenda amagi makhada tawrukliba Thabak thouram sing ase thinghobagi matamatu lakre maramaduna India block Manipurna inner amasung outer da puthokliba miyam gi candidate ani asida mapung fana support tobiyo Laibak asida BJP na chatharakliba supnam shasan ase handak pangthokadoriba mikhalasina thinghongnabagi achauba lambi ama phatkadoribani haina Okram Ibobina makhatana phongdokhi India ki maraibak tungi Manipur ki tungi maraibak lepkadoriba yamna chahi manga gi manungda amukhatang yam tangna phangwa democratic right che masi unna khanju khanbiramgani aduna masi handaki election che India kanba haiba tare Manipur kanba yaroi noina chatharaiba thong thausin step by step chatharaiba thong thausin center laiba India gi Sri Narendra Modi ji na lead tawba Manipur da lairiba BJP gi government masina yamna systematically chatharaiba mayam masina akoi Manipur gi praja singi maraiba phangwam thokwa right mayam singsi muthatlaga aranba policy mayam si kayam chatharaga supnam sason tawdna hojik su mathang aronba agenda ga loina chatharaiba mayam che akoi masi thingauji haidna akoi India block na consensus oina puthokchariba inner gi amasung outer gi candidate animakse Manipur gi praja singna nungsibiu paugi mifamatuda sarugyakiba CPI Manipur State Council ge State Secretary L Thoiren na hai handak pangthokadoriba mikhalasi mamangda pangthokiba Lok Sabha gi mikhal singdagi khenaba kaya lai Laibak asida BJP na chatharakliba dictatorship ki thawong muthatpa amade BJP u maithiba piduna India ki constitution democracy amade secularism kannabagi damak Laibak sinba thungna akanba campaign kya tawnarakli masigairoi Manipur da BJP na aronba agenda amagi makhada furup animak Nagpak tanaba honarakliba kaya asi thingnaba CPI Manipurna Save Manipur Save Humanity haiba campaign amasu hauzik chathaduna leire handaki mikhalasida BJP maithiba piba haibasi ekhoi gi pandamne madumakna India block Manipurna amatoina punsilaga inner amasung outer da consensus candidate puthokle handaki Lok Sabha mikhalasida India block Manipurna lawrakliba khongthang ase Manipur gi oinadi tawda yadraba mane maramaduna miyam gi damak puthokliba consensus candidate ani asida mapung fana support tawbiu haina thoirena makhatana phongdokhi democracy kanba pamba bharat ki constitution yoktan thamba pamba secularism yoktan rabagi changthalakpa miyeng sida BJP maithiba piba haibasa akoi punamaki priority task ni aduna maram hoidana election national apakanda akoi masen punjandragadi amato oiba consensus candidate ma thagatragadi haiba mi thodo hindona Manipur praja miyamna BJP bu maithiba piningba adu praja gi pulse mode sa honor tawaisi
need of the hour hojiki mi kup sigi yamna maru be tawdaba yadaba lakpa madu miyeng sida akoi party tara tungjan naraga thagaliba consensus candidate mai pa anba means to defeat BJP haibasha akoi magi yam aranba miyeng aron be agenda ke ado mai thipi bani